Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz Yasir Wafa, kadhi napa saè, Ustaz? Èngghi. Alhamdulillah. Abdhina mau mendengar cerita langsung dari ajunan tentang cikal bakal pembangunan Madrasah Timur sè dan masjid dhimèn kan ègagas sareng Kè As'ad. Karena sè senior, sè seppo, mungkin mèreng langsung cerita dari para seppo sè bâdâ è Jhâlânowan. Abdhina sareng kanca-kanca abdhina sè laèn terro onènga penjelasanèpon dari ajunan. Ator, Ustaz. Anu, kaulâ pernah ngèdhing caretana Pa' Dahima ka Bâto, almarhum mangkèn. Ca'èpon Pa' Dahima panèka, sakalèyan bâkto Kè As'ad entar ka compo' ka Abah. Dâpa' ka Abah, Kè As'ad adhâbu bahwa kaulâ mènta tolong èntarraghi ka mantowan, ka Kè Baidowi panèka ka mantowan, adhâbu mantowan. Ka Abah kaulâ ngoca' mantowan, adhâbu mantowan kèya Kè As'ad. Èngghi. Tè Abah marèksanè. Parlo ponapa, Kèyaè? Anu, mantowan, mènta'aghi kaju. Kaju kadhi napa, ca'na Abah? Aghâbâyâ madrasah. Aghâbâyâ ka'imma, ca'na Abah. Ka'rowa è adâ'na masjid di tèmor. Jhâ' ombut kabbhi, yâ tinggal ombut è bersèna. Nèka dhâbuna Kè As'ad. Nèka carètana Man Dahima. Akhèrra Abah panèka nyabis ka Kè Baidowi, mator bahwa èkon-pakon Kè As'ad, èpakon mondhut kaju untuk abângon madrasah è adâ'na masjid di tèmor. Kè Baidowi marèksanè, "Èsabâ' ghu' mancan, Bapa'?" "Ca'èpon sabâ' è adâ'na masjid di tèmor, Kèyaè." Ghi masalah bhut-obbhut è bersèna ca'èpon. Akhèrra èngghi la soro moghâr. La soro ngala' 15 bhungka. 15 bhungka, èngghi. Èatorraghi bi' Abah ka Kè As'ad, jhâ' èpakon mondhut 15. Akhèrra Kè As'ad pas adhikanan Man Dahima panèka. "Èya, Man Dahima." "Èngghi, Kèyaè." "Kakè ro-soro bi' engko', èngghi pakon adâ' ka'dimma, Kèyaè?" "Èsoro ngèco' ghellem, yâ?" "Èngghi manabi pakon ajunan ghellem, Kèyaè, makè èpakon aghubâng romana orèng, èghubângnga," ca'na Man Dahima. Man Dahima panèka parappa'na alako parèghi bârâ' lorong è bârâ'na ano, bârâ'na koperasi ka'issa. Andi'na Ustad Fa'i, Èngghi, Ustad Fa'i. Parappa'na alako ka'rowa. Kaulâ Johana, èngghi. Ghi, anu, kursi nyaman. Anu, Bamerna. Oh, Bamerna. Bamerna. Akhèrra moghâr Kè As'ad, anu napa? Makon Man Dahima. Iyâ, Man Dahima. Moghârraghi kaju, ènong sè lambâ'. "Ghi ponapa, Kèyaè?" ca'na Man Dahima. "Engko' aghâbâyâ madrasah di tèmor è adâ'na masjid." "Moghâr saponapa, Kèyaè?" ca'na Man Dahima. "La moghâr 80." Padahal bi' Kè Baidowi sè èparèngè 15. Pakon moghâr 80. Arèya ghâbây kabelli ghâ-segghâ, èparèngè obâng. Ta' onèng jhâ' sanapa. Èngghi. Ta' ghulâ ta' atanya ka Man Dahima bânnya'an obâng ka iyâ. Jhâ' rèng lalambân-lambâ'. Arèya pacokop bân ghâ-segghân bân kopin roko'an kabbhi. Kakè ngèbâ bhâreng kampa'aghi kalèman kakè. Kaju jârèya moghâr 80, pas korsap, pas sangko' ka embong. Bi' engko' nyarèaghin rèng ghârâjhi. Èngghi moghâr Man Dahima. 80. Iyâ bhender, èpakon ngèco', jhâ' rèng sè èparèngè 15 pas moghâr 80, kan 25. Bânnya'an tambah, bânnya'an tambah, èngghi. 25. Ngèco', 25 ngèco' nyaman. Sè koca' ngèco'. Èngghi mènyaè, drukan, can. Kèng bi' Kè As'ad. Aisyah, mattowa binè. Èngghi, Nyesa. Nyesa. Kèng Kè As'ad nèka adhâbu ka Man Dahima, "Kabâlâ, Man Dahima kabbhi towan. Jhubudhiyân ghântèna buwân tènong, kowan jhâ' ta' èghibâ ka Jhâbâ bi' engko'. Ko' ta' bhuto Jhâbâ andi'." Karo jhâ' sapanèka èngghi tadâ' rèng mator ka nyaè, ta' bângal, makè la Man Dahima panèka ta' bângal sanèka. Karo akhèrra èngghi kaju panèka terros abângon madrasah, Kèyaè. Kapan madrasah panèka dhâddhi, Kè As'ad panèka pas aghâriliya ka orèng sè jhârângowan, èntarè langsung ka maroman kabbhi. Bhâsa mangkèna door to door, Ustaz. Napa? Door to door, èngghi. Èntar ka compo'na bângsa. Kè As'ad panèka mah marènta kalabân nekkan maksa ka orèng, ana'na sè ghi' ta' kaluwarga, lakè' binè' towa ngodâ harus asakola ka madrasah. Harus. Nah, ca'na mandhâ himma panèka. Dhâddhi langsung asakola kabbhi orèng, atoro' kabbhi orèng. Sè èkahèran bi' rèng Jhârângon ca'na mandhâ himma panèka, anu, mè' pas orèng langsung atoro' ka Kè As'ad. Jhâ' rèng-orèng panèka ghi' adâ' kennal ka Kè As'ad panèka. Rèng Jhârângon tadâ' kennal ka Kè As'ad, Kè As'ad ta' kennal ka rèng Jhârângon, tapè pas tundhu orèng. Makè mandhâ himma dhibi' hèran ka iyâ lakar. Yâ, bi' ghulâ jâwâb, yâ, tandhâna jhâ' Kè As'ad panèka lakar waliullah, kok bi' ghulâ bilân ka mandhâ himma. Èngghi. Bâdâ sè parlo jelassaghi, Ustaz. Saamponna Nyai Isa ka'dinto istilana duka. Duka ka Kè As'ad. Pas Kè As'ad ajâwâb, ta' èghibâ ka Jhâbâ, bahkan dhâggi' èghântè'ana buwân tènong. Ponapa sè maksud buwân tènong, Pak? Yâ, sè maksud sapanèka, ka iyâ. Ca'na ghulâ, ca'na pahaman ghulâ kadhibi'. Èngghi. Pahaman ghulâ, kapan è ka iyâ rajâ kèyaè panèka rèken pesantren la kasohor, ghu ta' pas bânnya' tamoy. Bânnya' tamoy. Tamoy panèka kan alè-ollè biyasana sanèka. Tènong nèka istilah bâddhâ lambâ'. Èngghi, pènthèng jhâ' mangkèna. Sebelum mapanci bân pogem sareng Èngghi, bâddhâ pogem, bâddhâ bherrâs jhâ' Madhurâna. Dhâddhi, ta' kobâtèr, ta' kobâtèr èkamèskèn, pana, mon polana. Oh, sampè' mangkèn. Èngghi, sampè' mangkèn kan luar biasa. Sampè' Kè Malik panèka bi' orèng ènyamaè anu, ènyamaè soghi bilân. Ènyamaè soghi Kè Malik. Sampè' bâdâ orèng ka ghulâ pernah ngoca', èngghi rèng ka iyâ, rèng Jhârângon kèya. Ngoca' ka ghulâ sanèka. Lem-malem, sekitar, pokok ton-toron asar, kaè ghulâ marèn bhâjâng asar è masjid molè, è jhâlân katemmowan bi' orèng, pas ngoca' ka ghulâ, "Mè' molè jhâ' mangkèn, Ustad," èncan. "Èngghi, jhâ' rèng marèna bâliyâ polè, kowa bi' ghulâ. Panèka ghulâ kèng molè ngakan," can ghulâ. Anu, can. Mon rèng Jhârângon ta' èngghi, can, ka ghulâ. Mon ta' soghi, jhâ' rèng ka kèyaè. Loh, bi' ghulâ ngejjhit atè. Yâ, orèng rèng ngoca' dâ' iyâ ca'na atè ghulâ. Jhâ' mon ta' soghi ta' ka kèyaè. Ghulâ jâwâb. Dhikaghi soghi ta' ka kèyaè panèka ko bi' ghulâ. Sèra, pasèra dhikaghi? Ka'rowa è Sampang, è Lao Embong, è tèmorra Ghâlâdhâk Sarpao. Teppa' è konco'na Ghâlâdhâk Lao Embong. Dhikaghi, can, palèng soghi sa-Kabupaten Sampang, è kottha bân è dhisa ka iyâ palèng soghi, can, orèng. Ta' ka kèyaè tapè bi' rèng Jhârângon ko bi' ghulâ. Sèra dhikaghi, can. Bâdâ ka'issa. Ero-ero tanya'aghi bi' ghulâ kabâlâ jhâ' Cèna. Sèng Cèna ka dhikaghi ka lambâ' ko jhâ' dhikaghi palèng soghi. Paèko jâwâb, "Yâ, pasakèya ka Cèna jhâ' la Cèna èko." Yâ, Jidimman sè bânnè Cèna, soghi. Jidimman nèka toko emmas palèng rajâ è Sampang. Toko terrang karo. Ta' ka kèyaè makè la soghi, can ghulâ. Jhâ' la Jidimman, makè la polana anu, makè la polana alèm sakalè. Jhâ' rèng jhâu pas kèyaè ka rèng Sampang. Yâ, Dârâ Juhari, can ghulâ, lakèna Tengku Banjir, Tengku Banjir sè lakè' kan alèm orèngnga. Dârâ Juhari panèka kasohor alèm. Soghi, alèm, jhâ' rèng mon Bahtsul Masail ngèppè' kètab, iyâ, pènter maca kètab. Segghut sè èkeppè' ghulâ segghut tao. Anu, lakar I'anah Bajuri sè ngghibâ. Mon ka Bahtsul Masail cabang bilân. Can ghulâ ta' ka kèyaè. Pas terros, yâ, jhâ' rèng jhâu ghâllu, pas kèyaè ka rèng Sampang, can. Waduh. Lha, la èngghi, dhâddhi berarti sè ka kèyaè bi' rèng Jhârângon bânnè polana sè soghi, kèng polana alèm Kè Malik ko bi' ghulâ. Polana alèm, ghulâ jhâ' sè ka Jhârângon panèka bâdâ sè alèm saparowan Kè Malik bhâi, can ghulâ. Samangkèn ghulâ ghuru. Kor bâdâ sè alèm saparowan Kè Malik, jhâ' sampè' padâ, saparowan bhâi, can ghulâ. Akèyaè mangkèn-mangkèn ghulâ ghuru, kabbhi sakalowarga èpaghuru bi' ghulâ. Dhâddhi Kè Malik sè ka kèyaè panèka bi' rèng Jhârângon bânnè polana soghi, kèng polana alèm luar biasa, èko bi' ghulâ. Èngghi, Ustaz, saka'dinto. Èngghi. Jhâ' rèng ongghuwân. Kè Malik panèka bu-dhâbuna mon Fathul Mu'in kèng kawiridhâ. Èngghi, mator sakalangkong penjelasanèpon. Èngghi, èngghi. Malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, motivasi, èngghi, dâ' kanca-kanca. Èngghi. Èngghi. Mator ollè barokah Kè As'ad, èngghi, karana Kè As'ad panèka termasuk ponapa dâ' la orèng wali, bân kadhukalèna maso' ghuru. Ghulâ bân ghulâ kabbhi panèka. Èngghi sè jelas dâri santrè mangkèn ghulâ sakancaan termasuk alumni panèka, kèng ollè barokah Kè As'ad termasuk. Èngghi, èngghi. Èngghi. Sekian, terima kasih penjelasan dari Ustadz Aziz Yuwafa. selaku saksi hidup dari perjalanan cikal bakal Madrasah Al-Ihsan Jadid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.